Wel, dyma ni wedi cyrraedd y rhifyn ola o'r cwmni bach. Ac yn gwmni fi heddi, mae yna gwmni go arbennig, Rhifyn hapus dyrfa. Dau sydd yn y cwmni heddi, sef Dafydd a Siân Roberts, Drefor. Croeso i'r cwmni bach. Wel, Dafydd a Siân Roberts, croeso i stiwdio'r cwmni bach. A chi yw gwestau ola y cwmni bach, ac allai ddim meddwl am ffordd well i gloi'r proceedings na gen eich cwmni chi. Diolch i chi am ddod yma heddi. Wi fel arfer yn dechrau drwy ofyn un o ble i chi, felly Dafydd, dwi am ddechrau gyda chi. Un o ble i chi. Diolch am croeso, de. Un o Drefor, dwi wedi byw yn Drefor erioed, oedd yr rhieni hefyd o Drefor, ac eisi magu ar dyddyn bach, tir du yn Drefor, a fanno mae Siân a fi yn byw rwan. Mae gen i gwestiwn i ofyn felly, beth sy'n mor arbennig am Drefor, nad oedd angen mynd i un man arall heblaw Drefor i fyw? Wel, mae pawb yn falch o'i ardal ei hun, dydy, ac o'i fro ei hun. A dwi'n teimlo bod fi'n freintiedig wedi medru gwneud hynny. Dwi'n wedi gorfod mynd o Drefor i chwilio am waith hynny. Fysa hynny wedi bod yn bosibilrwydd. Ond dwi'n freintiedig, dwi wedi cael byw yn y pentra genedigol. Hyd yma beth bynnag. Chi'n edrych fel dyn a braint, rhaid fi ddweud. Gwedwch wrthai chydig bach ynglyn â'ch magwraeth chi. Siwd fath o magwraeth gafodd chi? Oedd yn had y mam yn ffarmio. Hynny di, nid ar raddfa fawr, felly. Raddfa fach iawn, mae'n debyg o'i gymharu a sut mae ffarmio heddiw. Ond oedd nhw'n gwneud bywoliaeth. O'n i'n cael ngeni 1955, wedyn plentyndod 60 felly. A wedyn oedd yn had y mam, chi'n cadw'r ffarm, gynnon ni ddefaid y gwartheg, oedd nhw'n godro a felly, wedyn oedd y mrawd, Robert, sydd 15 mis yn hun a fi, fel oedden ni'n dod i oed, oedden ni hefyd yn helpu dipyn bach ar y ffarm, yn enwedig amser cynhia, amser cneifio, oedden ni'n mynd danfon y gwartheg ar ôl i godro i fyny'r lôn i ryw gyog yn had y fanno. O gynnu nhw hefyd rownd lefrith, rownd pentra Drefor, a dyn o hynny yn doedd 7 diwrnod yr wythnos, a dyn ar ddysadwn a bora dy Sul yn gynnar. Oedden ni'n helpu, a gwylio'r ysgol, oedden ni'n helpu ar y rownd lefrith hefyd, de. A dyn un diffyg, pan oeddech chi'n mynd ar y rownd lefrith i ni'n hogia, oedden ni ddim yn medru mynd i chwarae knock-doors efo'n ffrindiau. Achos oedden ni rownd y tai wedyn, a chi saperig i bobl yn nabod ni bysa. Felly ges i'n arbad o chwarae knock-doors a ryw... Alle pethau fod wedi bod mor wahanol, Dafydd? Y gallan, yn dyna o, fel am fai. Felly, o'ch chi'n gweud bod chi'n byw yn tir di o hyd? Ydy hi dal i fod yn fferm? Mae yna chydig bach o gia o gwmpas y tŷ, rhyw 6 acar a hannar sy'n o gwmpas y tŷ. Da ni ddim yn ffarmio. Os na rhywun yn cadw anifeiliaid yna? Oes, mae Iantot yn coch gymydog i ni. Mae o'n cadw anifeiliaid yna, wedyn fos yr hentu'r tir. Reit. Gynnon ni, un dad i Iantot, chwarae teg. Ond o'ch chi ddim eisiau mynd i fyd ffarmo? Na, o'n ywth o modd helpu'n had ar y ffarm a felly. O'n i'n meindio, ond fodd yn neud y penderfyniadau i gyd. A wedyn os oedd yn dweud dos i'r cae acw a tora'r gwair, netyd hefo fi, i nôl y defaid i lle ar lle, yn gyd i ddal y defaid, gyd i lapio'r gwlan, o'n i'n neud. Na, sam gredd ffarmio yna i, ond gen i ddiddordeb, achos wedi gada'r ysgol, nes i ada'r ysgol yn 15 oed, nes i wedi glarcio i gwmni arwerthwyr Bob Parry, o gen nhw farchnadoedd anifeiliaid, chi yn Mwllheli, Brincir, Sarn, Llangefni ag ati. A wedyn nes i 5 mlynedd efo nhw. Ac oeddech chi dal felly ymyd a maith drwy hynny? Felly, fel plentyn, sut blentyn oedd Dafydd Roberts? Oedd o'n blentyn digon
digon ifydd, dwi'n meddwl, de. Oedd. Hyd y gwn ni, lle. Ia, o'n i'n blentyn igon hapus. Hynny di, oedd bywyd lot symlach, doedd? O'n i'n gweld bywyd plentyndod i mi lot symlach na bywyd plentyndod y plant acw, lle de. Oedd gynnwch chi ryw batrwm, doedd o'ch chi o'r ysgol drwy'r wsnos, oedd gynnwch chi band y hop, bob nos ferchar, oedd gynnwch chi bob hyn a hyn, oedd gynnwch chi'r gymdeithas lenyddol, oedd chi'n mynd i fanno efo mam, oedd yn mynd yn amla i fanno, ni'n mynd i fanno efo mam, a wedyn oedd dy syl yn cyrraedd, a wedyn o'n i chwarae efo hogi ar un oed a fi, Gareth Ant Bach a Ifan, ac oedd nhw'n aelodau'n Capel Gosan, ac o'n i'n aelod efo'r annibynwyr y maes yn euad. A o'na ddim byd, oedden ni'n deud hwyl ar nos Adwn, welai di bore dy llun, de. O'na ddim cwestiwn, o'n i'n gwybod sa'n nhw yn gosan dy syl, a swn i y maes yn euad. A sgyn i ddim yn blentyn i mi beidio bod yn mynd i'r capel dair gwaith. Felly oedd dylanwad y capel yn fawr? A dylanwad bywyd y capel, dim ond ar y dydd Sul? Oedd. Oedden o'r yn mynd oedd o'ch chi'n sefyll yr aroliadau o'na. Oedden oedd chi gymanfa cylch Pwllheli i'r annibynwyr. Dyn oedd honno yn mis Mai. A wedyn gynnwch chi gymanfa unedig annibynwyr llun ac eifionydd. Ac oeddech chi, yr adag honno, oeddech chi bob yn ail ym Mhwllheli a Ffordd Madog yng Nghapelu'r Presbyteriaid am bod nhw ddigon mawr bron iawn i ddal y gynulleidfa. A wedyn yn y 60au, gynnwch chi bobl yn arwain y gymanfa. Y ffefryn oedd, dwi'n cofio yn y plentyndod oedd y parchedig W.G. Thomas, gweinidog, Tre Rhondda, Ferndale, oedd o'n dod un da iawn i arwain y gymanfa, a Capel Pemawnt ym Mhwllheli, neu'r Tabernacl ym Morth Madog, heini'n orlawn, de. A dwi'n cofio, mewn blynyddoedd diweddarach, oedden ni lawr yn y cymoedd, a eithon ni chwilio, Sian y fi, dim mynd i lawr, un o'r gwyliau prin, o'n i'n mynd i'r de, ac oedden ni yn Ferndale, a ni'n mynd i chwilio am W.G. Thomas. A dyma ni'n... Fyndoch chi fe? Do, holo ni, lle o W.G. Thomas yn byw. A dyma ni'n mynd i'r tŷ. A chi'n deud y stori sa chi, a dwi'n gweld fy hun yn hynod heirllig a di gwilydd. Cnocio drws y dyn, de. Cnocio roi drws o. A dyma'r dyn clen ma i'r drws. A dyma fi'n deud, da ni'n nabod yn gilydd, medda fi, ond dwi wedi bod am flynyddoedd yn canu yn y cymanfaudd oeddech chi'n ei harwain. Bobl gyda ni groeso gyda fo, a gyda fo gi, gyda fo ryw gorgi bach o gyda fo. A mae gen i lun ohono fo adra nesa ni. Dyn hyfryd iawn, o W.G. Thomas. Waw. Ia. Felly, mae bod yn annibynwr yn bwysig i chi, dwi'n meddwl, dwi'n styried. Chi wedi sôn ynglyn â'r gwahaniaeth rhwng y presbyteriad a'r annibynwyr, just wrth fynd hibo fanna, ond mae bod yn annibynwr yn bwysig. Yndi. Oedd cael y magu'n annibynwr nes i, de. Ie. Oedd o'na wreiddiau presbyteraidd ar un ochr i'n had, ochr i dad o felly. Ond yr annibynwyr yn y teulu oedd rwsyd yn gryfa ac yn fwy o sticlars am ei capel ei hunan. Ac oedd... Annibyniaeth. A wedyn mi oedd fy mam o hi yn aelod efo'r bedyddwyr. Ac oedd ei theulu hi yn bedyddwyr. A chi o Hil Gerdd felly. Ond yn ôl arfer y cyfnod hwnnw,
50au, oedd nhw priodi'n dechrau'r 50au. Nath mam symud hefo nhad i fod yn aelod. A dwi'n cofio, da chi sôn eto am gyfnod. O'n i yn edrych ar hen adroddiadau'r capel pan nath mam farw. A wedyn, edrych pryd yn union oedd i dod yn aelod yn maes yn uedd. A wedyn o'n i chwilio Glyn a Megan oedd enw'n had y mam. A wedyn Owen Glyn Roberts oedd yn had. A gan i chwilio yn yr adroddiad. A chwilio bobl lle goblin mae enw Megan y fama de. A wedyn offendio, wedyn o'na Mrs O.G. Roberts oedd i... Ie. O cyfnod. Mae bron a di o'n anhygoel. Dwi'n beth a Sian ddeud Mrs Dafydd Roberts. Ie, con i. Ie, ond y fi ydi Mr Sian Enol. Nawr te. Ie. Nawr te, fel na mai. Dwi wedi bod yn cyflwyno fy hun. Nes i gyflwyno fy hun i Rhifyn, rhyw gwarfod o'r cyngor. Oedd o'n y coleg efo Sian. Nes i helo Gwyn, meddwl fi, da ni'n nabod yn gilydd. Ond gŵr Sian Enol cydwi, de. Chi? Dyn yn nabod i le, de. Da. Gwbod lle mae o, de. Yn y pethau yma. A gan bod ni wedi cyrraedd y lle hwn, dwi am droi at Sian. A dwi am holi, un o ble i chi? O Bencader, dwi. Ond mam yn dod o fath ardal fel Llanardd, gyfres a Ceif, yn had yn dod o Pontweli, Llyndysil, so... Fi'n hanner Cardi, ond wedi magu yn Bencader, yn byw lle oedd yn hen fy ngyd y ci yn byw yn drws nesaf ond un i'r Tabernacl yn Bencader. Nawr te. Yn hen y ci'n gweithio'r y station. Ac felly rhywun o Bencader i chi wedi'ch magu yn y pentra te? Ia. A siw brofiad oedd hynny, byw ym Bencader? O, wel normal am hwnni, lle. Wel, mae pawb yn meddwl bod i blant yn dod yn normal. Ie. Ysgol y pentre, wared y plant. Oedd yn had yn bosman, mam yn athrawes plant bach. A wedyn, pan o'n i'n 9, oedd i ddysgu yn ysgol Bencader. So nath i mewn ysgu, ond oedd i yn yr ysgol. Mae rai bod hwnna chydig bach yn rhyfedd hefyd. Bod eich mam yn yr ysgol tra bod chi yno fel plentyn. Ond oedd rhywun yn arfer. Dwi'n meddwl bod fi'n cyffafriaeth. Fi'n gwybod, o'n i beth yn cael sychu'r bwrdd di. O'n i'n meddwl bod hynny'n... Chi'n bobl sydd wedi cael cam, dim knockdoors, dim sychu'r bwrdd di, o diar. O, felly, a wedyn o ysgol Pencader, wedyn i ysgol Llyndysil, y Gram. Lle mae'r arwyddau'r oedd Ad Astra, ynddo fe? Citwr Ad Astra. Ad Astra. Fel hyn yr eiri'r ser. Ie. A beth oeddech chi leid chi yn yr ysgol? Beth oeddech chi'n hoffi? Dwi'n mae'n siŵr. Sa fi ddim yn cof bod fi yn ysgol dre, neu ysgol Llandysil, o'n i ddim yn licio coginio. O'n i ofan coginio. Sian Enoch, oedd the most clumsy person I've ever seen. A dim ond achos fi gyda i spec bach o fel ynwy yn eising. Wedyn cael, fan i'n meddwl cael chwaith. The most beautiful house I've ever seen oedd y llun. A'r athrawes yn gweud, if that's the most beautiful house, I'd hate to see the most ugly house. A tynnu llun iar. Tynnu llun iar. O'n i'n meddwl oedd yn iar. That looks like a dead hen the fox has got, meddwl athrawes. Dwi ddim yn deall sut bod athrawon yn gallu dweud y pethau hyn. Mae'n amlwg wedi aros gyda chi. Mae'n rhaid. Mae yna ddyletswydd, dwi'n meddwl, ar athrawon. A falle bod maen nhw'n anghofio'n dyn nhw, ond i ofalu ynglyn â beth maen nhw'n dweud wrth disgyblion. Mae eisiau bod yn onest hefyd, os fod y tecs. Ddim eisiau canmol. Na. Ond fydden ni'n dweud bod chi'n mwynhau llenyddiaeth a'ch bod chi'n mwynhau. O'n i'n Sbaeneg a Lladin. Ie. O'n i'n licio ieithodd. Ac yn un o faint? Dau. Dwi fi frawd 2 flynedd, 2 fus yn iau. Ale, dwi e. Sy'n byw yn Abertawe. Ac
o'ch chi'n gweud bod chi'n mynd drws nesaf ond un i'r capel, sef Tabernacl. Ie. Ac i fanna fi o'ch chi? Fanna fi o'n i. Oedd yn y ci ochr y mam yn undodwr, mae'n gi yn wesle, a teulu'n had i gyd yn y glwyswyr, ond o'n ysgol yn Tabernacl. A fanna fi o'n i. A ges i rhyw fath o obsesiwn y capel, pan mae'n fach. Oedd yn gwely sengl, a'i ben at y wal. A wedyn, be nes i? Mae'n siŵr o'n i tair peder, pan ddechreuais i fynd ysgol Sul. Oedd papur wal tu ôl i'n mhen ni. A be nes i, mae'n siŵr bod eich bach yn rhydd, a ddechreuais i bilo'r papur wal. A mae'n siŵr tipyn bach ar y tro. I wneud, tu ôl i'r pilbyd mewn capel, mae'n fel bwa fawr. Ie. Sy'n yr heini. A dwi'n cofio cael row, de. Mae'n siŵr bod fi wedi, ond dwi'n cofio ro'n eitha prowd o'n. Gosh, wel, fi'n licor syniad nawr gael rhyw fath o ffresgo o ryw tu ôl i ben y gwely. Na, hyfryd. Fi o'ch chi'n y coleg, eithoch chi Aberystwyth i'r coleg yn do, i astudio beth. Astudio Celta. A sut oedd hynny? Si wynau i Aberystwyth. A dyna gyd ych chi'n dweud ynglyn â Aberystwyth? Oedd e'n gyfnod byrlymus yn dweud yn Aberystwyth? O, yn 78 i 81. Na ddigon yn digwydd yna o ran gwleidyddiaeth a adloniant. O'n i ddim am Pant y Celyn. O'n i ofan bobl Pant y Celyn, o'n i fel rhyw pac. Ond erbyn hyn, maen nhw'n nabod y bobl yn unigol, maen nhw ddigon resymol hyn. Ie, na'r gweithio dy fe pan mae'n dorf, mae'n gallu creu. O'n i a John Williams, oedd hefyd yn i'r Gymraeg, ond oedd i ar lan y môr, lot mwy gwaraidd. O, na braf. O'n i ffyn neud yn bwyd yn hunan, felly. Ie. Neu beido, wrth gwrs. Wrth gwrs. Nawr, dwi'n gwybod traw chi yna, astudio ieithoedd Celtaidd o'ch chi, a chi'n dweud bod chi'n mwynhau ieithoedd a ieitheg hefyd? Ie. Hynny, bethau ieitheg a ieithyddiaeth, o'n i'n mwynhau. Fi wedi mynd nôl i ddysgu Sbeineg ar Duolingo nawr. A mae'n rhyfedd beth mae rhywun yn gofio o lefel o. Ie, a sydd mae hwnna'n mynd? O, fi mwynhau. Mwy bien? Mae'n cadw mwy bien. Mwy bien, da iawn. O, da iawn. Ffind o bobl i siarad â nhw yn Sbeineg yw'r peth nawr, ynddo fe? Dwi'n cweith wedi cyrraedd yna eto. Rhwngthoch chi ar dyllu bach werth, mae'n orig. Yndi. Traw chi yn y coleg yn Aberystwyth, fi o'ch chi'n gwneud ymgyrchu ag yn y blaen gyda Chymdeithas yr Iaith. Nawr, dwi eisiau holi ynglyn â sut wnaethoch chi gwrdd. Right. Felly, pwy sy'n mynd i adrodd y stori ynglyn â sut wnaethoch chi gwrdd? Wel, Sian, sy'n medru dweud sut yn union nath y peth gychwyn. O'n i wedi dechrau'r ymchwil i Cymraeg Llenyddol Llafar Safonol, sef siwt mae'r iaith lafar yn cael ei chyfleu mewn nofelau, felly mwyn helpu gwybod beth i ddysgu ddysgwyr. Ie. Sy'n mae fyny fe hynny fe. Wedyn, so ni'n barfaredd flwyddyn, a fydd yn ffrindiau fi gyd wedi mynd off i wneud marfer dysgu rhywle. So ni ben yn hunan. A wedyn nes i'r ymac rhwng dre ar rhywun disadw yn y cwrdd ar rhywun arall. Rhywun arall o'n i'n nabod oedd yn yr un sefyllfa, benderfynu ni fe mas gyda'n nos rhwng Aberystwyth. Gwrddon ni a Drefor Mary oedd yn byw yn Drefor. Oedd yn swyddogion, oedd hi'n sgrifennydd ys Gymdeithas yr Iaith. Gwrddon ni a Drefor Mary oedd yn gydeirydd ac yn sgrifennydd Gymdeithas yr Iaith. A fi o'n i da nhw, a maen nhw'n gweud, oedd yn ffrind i Jane Gwardefolog, wedi trefnu bod hi'n dylannu aros da nhw pen wythnos wedyn. Reit. I fynd i brotest Mangor. A maen nhw'n gweud, dere di hefyd? A mae fi'n gweud, o na, mae'n iawn. Gweud, dere? So mae'n gweud, oce da. So, sy'n rannu i afros i Drefor i fynd i brotest ym Mangor. Ac ar y ffordd getra o'r brotest, nath Drefor alw'n ti ffrind i wadde, o'n i wedi stopo i brynu stwff i de yn Gynarfon, a wedyn gwaddi ffrind i de, a mi ddoth i ffrindau i de. A chi oedd y ffrind, Dafydd? Fi oedd y ffrind, ie. Ardderchog. A Mary, oedd Mary Hughes? Ie. Cyn Gomisiynydd Iaith Gymraeg. Ac felly, pan gyfarfyddoch chi, oeddech chi'n gwybod pryd hynny? Mae gyda'ch gilydd y byddech chi yn diwedd?
Oedd na rhywbeth... Beth welsoch chi yn eich gilydd? O fewn rhywbeth efnos, oedd e'n gweud, a ti allan cwch yr ha, oedd ddim mis Mawrth. Neu, a ti fyny mewn y wyren yr ha. Ac o'n i'n meddwl, hang on. Gai ofyn, a wireddwyd yr addewidion gwyllt yma, Dafydd? Ar ôl 30 mlynedd ar hugain, mi fyny mewn cwch, ac eithon ni beth yn yr wyren o'r dinas yn lle. Pan chi'n gweud ai a ti mewn cwch, oeddech chi'n berchen ar gwch? Nag o'n i. O, nag o'n i. O, gen i ffrindiau yn berchen cwch. Ie. Ie, ond... Ddodd Sian i Drefor ar adag chi oedd hi'n y lle anghywir, ar yr adag anghywir, doedd. Oherwydd? Oherwydd, o'n i chwilio am wraig ar y pryd, lwch. Mi oeddech chi'n gweithio fel clerc ar y pryd? Na, o'n i'n gweithio yn y byd insiwrans ar y pryd. A byd swiriant erbyn hynny, arit. Ie, a wedyn ar y pryd o'n i'n chwilio am wraig. A wedyn oedd yn gysi wadd, dogyn Drefor i'r drws, o'n i paratoi ar gyfer dranoes, ar gyfer dysil, o'n i. O'n i digwydd bod yn pregethu yn chwilog. A wedyn, dyma ni cael mynd i Bryn Ffynon i gael te. A wedyn oedd, dwi'n mynd cofio, oedd Drefor a Mary, na sgwrs doedd, a dyn o Jane gwardafolog, ac o Sian yna. A hynny di, dwi'n hyn y swnio'n sopi iawn dydi, ond nes i ymserchu'n Sian gynta gwelis i dydi gwir. Gai ofyn beth darodd i chi ymserchu yn Sian Enoch o Bencader? O, o'n i'n gweld ti'n anol iawn. On. Chi wedi dysgu yn wahanol erbyn hyn, neu di yn dal i fod yn wir? Na, mae'n dal i fod yn wir. Da iawn, I radda, de. Ond beth dwi wedi ddysgu dros y blynyddoedd ydy be maen nhw ddeud, be mae pobl y goets fawr yn ddeud am bobl gwallu a cochion, de. O ie? Mae o'n wir, ynddi, dwi'n gwybod hynny. Bod hyd at rhyw bwynt a ddim ymhellach neu mae'r tymer yn ymddangos, ie? Ie. A wedyn, o gyn i chat plaen. Newch chi rannu'r chat y blaen, achos dwi'n meddwl gallai fod o fydd i gweddill ohonyn ni. Mi alla fod. A wedyn, Holly, sut wyt ti a sut wyt ti tha. Math o beth, lle ti'n dŵad yn y blaen, ydyn, di cael y manion yna o'r ffordd a gofyn, wel, annibynnrag wyt ti de? Waw. Oedd y Jane ddim chance achos yn dodreg oedd hi. Ie. So rhaid o ddewis. Wel, na ffodus. Felly, yr ateb oedd, wel, ie. Am o'n i? Ie. Oedd e'n deal breaker, Dafydd? Dwi'n gorffa gofyn. Tasa hi wedi dweud na mae flin dy fi wy'n fydyddreg. Byddai hi wedi cael mynd o'r ffordd ar y lleibio? Na fsa. Just rhyw eisin ar y gacan. Oedd annibyniad. Ie. Nawr, dwi'n gwybod, dwi'n meddwl mai ar y 6 o Fawrth wnaethoch chi gwrdd. Ie, dwi'n iawn? 1982. Sian sy'n cofio'r pethau. Chi'n cofio'r pethau yma? Mae Sian yn cofio'r pethau yma. A wedyn, oedd yn det cynta ni, o'n i yn pregethu yn chwilog. A wedyn, o rai mi gadw nghoeddiad, oedd? Ellwn ni'n anno yn ei chwilog, mae ddrwg i ni, dwi wedi gwarfod y ferch yma. Dwi eisiau mynd ei allan am swper. O'n i'n meddwl yn gwneud hynny. A wedyn nes i, gwranda, dwi'n pregethu yn chwilog, sa ti licio dod efo fi. A mi ddoth. Yw smoothie. A wedyn, nes i, wedyn, o gyn i papur fo rhifa yr emyna. A wedyn, nes i sgwennu yn enw yng nghyfeiriad ar gefn y papur hwnnw. A roed o'i siarad cons eisiau sgwennu llythyr i fi de. Ond i'n ffona symudol. Dyna chi'n oes yr arth ar blaen. Ydy braidd. A ges i lythyr ag i ni, agos i lythyr ag i ni. Do. Nes i wirioni, mae rhaid mi ddweud. Ie, da. Felly, Sian, y cwestiwn sydd gyda fi yw, beth oedd e ynglyn â Dafydd Roberts oedd yn neud i chi,
Neu dim dewis gyda chi o Dafydd yn chwilio am rai? O roi dy fel la, mae'n siŵr sy'n mynd wedi cael yn ngharchar. Corneli! Corneli, felly garcharu. Nawr, dwi'n gwybod pan nes i ofyn i chi beth sydd yn dda am Dafydd. Fe wedoch chi bod e'n dda ar dorri bara menyn a bod e'n dda am barco rhwng doi gar, catch, wedyn ni, yw Dafydd Roberts. Beth arall chi eisiau da? Yma ffordd bod e'n dda ar dorri bara menyn? Wel, un o'n dates cynta eraill ni, oedd, o'n i'n Aberystwyth, ysdi lawr, mynd i Hermon Cynwyl Elfer i ryw ddwrnod Cymdeithas y Gair oedd O ia, Drefor dros Morris a Geraint Tudur a hein de. Na fe? Ia, dyna bryd wnaethon ni gwarfod. O'n i'n abod Drefor dros Morris cynt. Ie. Cysylltiad. A Drefor, wrth gwrs, oedd i fam o yn dod o Drefor. Mae'r clyw yn yr enw fanna, dwi'n meddwl. Yn hollol. A wedyn, oedden ni'n gwybod am Geraint Tudur. Dwi'n meddwl bod ni'n abod Geraint Tudur cyn hynny. Aha. Ia. A wedyn beth bynnag, o'n i eisiau mynd i'r diwrnod yma. A wedyn, ond oedd eisiau mynd â bwyd. A wedyn wnaethon ni brynu torth a rhywbeth. A nath e wneud torth am o'n i o sandwiches. A o edrych ar y dorth, sy'ch chi'n meddwl bod hi'n dorth gyfan, oedd wedi torri nhw mor daclus yna a roed beth bynnag, ie. Dwi'n gallu gweld bod crefft. Crefftys. Ac felly, fi o'ch chi'n llythyru am gyfnod. Wel, oedd y brotest arall mewn nhw bythefnos. O. Mae Little Chef yn Sir Fôn, Geirwan. Geirwan, rhywbeth ynglyn â tai fi'n meddwl hwnnw. So, oedd eisiau lan eto. I honno, a dwi'n siŵr bod ni... Eithon ni Chinese tro hwnnw, dwi'n meddwl ba. Tro hwnnw eithon ni Chinese. Os na fi ni tro gen. Ie, beth bynnag. Eithon ni symud mlaen chydig bach o'r pregethu. Ie, oce. A dwi'n cofio pa noson oedd honno. Ond eithon ni, oedd Wyns Gwybod Wen fo ni doedd. Oedd Jane bo? Jane hefyd. A wedyn eithon ni, noson honno eithon ni rownd Lamor am dro. A chdi rhyw hanner llithro. Eithon ni rownd Lamor dyn nhw, ond rhyw dro arall. Rhyw dro, eithon ni rownd Lamor, lle bydd ni rownd West, a felly. A wedyn eithon ni, ac o'n ni gadw, hyd braich, gweddus, efo Sian. A wedyn, mynd rownd Lamor, a dyn wrth rhyw giat, a dipyn o fwdlyd. Mi lithrodd Sian, dim llithro ar ei hyd, oedd chi... Bagli math o beth. Colli balans beth o beth. A wedyn, mwyn i hachu, fi nes i afal yn ei llaw i, de. A wedyn, dwi'n wedi gwllwn ei llaw i. Na. O. O, dim yn llythrenol. Na, dwi'n deall. Ie. Felly, o'ch chi wedi dechrau perthynas a'ch gilydd a llythyru a beth bynnag arall, ac mi briodsoch a symud i Drefor. Ia. Sut oedd hynny, Sian, symud o Bencader? Oedd e wahanol i bywyd coleg, da. Ie, siwr. Ie, ac oedd y teulu'n wahanol i teulu ni. Yma ffordd? Wel, o'n nhw... Oedden ni rei parchus. Oedd i bywyd nhw'n troi rown capel a felly. Ie. A doedd eich teulu chi ddim i'r un graddau? Na. Na, ac o'n i di ai ddechrau mynd i capel y bynnu ni, ond fatha pan o'n i'n blant, o'n i'n ysgol Sul a felly, ac wedyn, oedd eisiau paratoi rhyw gymanfa. A wedyn, os oedden nhw'n gweud, o solffeio ni, oedd yng nghalon fy chi mynd, o'n i'n cysau rhywbeth efo gymanfa. Mae'n debyg pan mynd i tia 5, oedd mam yn gweud, dera nawr, ni cael baratoi mynd i gymanfa, dera ti gybwysio ddanne? Sa'n mynd i gybwysio ddanne, sa'n mynd i wenu ar nefyd ys i. Na ni. Ac... Wi gyda chi ynglyn â cymanfa? Ie. Dwi ddim yn un am gymanfa, ni'n an. Na, mae'n...
Yndi, da fi rhyw alergedd. Ond fi sy'n gyman fasteddfod hynny, a fi'n mynd lenni to. Os mae teulu South, Dafydd yma, mae rhyw gyfyrder neu rhywbeth yn canu yn y cor. A mae Will Morris Jones o Drefor yn arwen. So dwi am fynd i gyman fasteddfod. Mae'r rash gysyll hynny, jyst agwedd erbyn. Wedi gwella, na ni. Oce. A sut beth oedd y peth yma o symud i'r north te? Merch o'r South yn symud i'r north. A symud i Drefor hefyd? Ie, mae Drefor mewn ffordd pentre chwarel. A wedyn maen nhw wedi arfer y bobl yn symud mewn, ond hefyd maen nhw reit llwythol dydyn. O ie, dwi'n medru beth. Rhyw fel na i chi? Llwythol felly? Dwi'n meddwl bod yn teulu ni fel la. Na fi sy'n dweud. Oedd Sian yn dweud bod nhw'n gofyn y gwestiynau fatha. Be oedd yn gofyn i chdi meddwl chdi o blaen? Fatha canu. O ie, sydd ni'n galw. Glwsoch chi'r canu? Bagani. Ond cynniadaeth y cysig oedd nhw feddwl. A wedyn oedd nhw capel dair gwaith. Ond i wedi dechrau o ran yn hunan mynd i capel yn Tabernacle, ac o'n i'n mynd yn Baker Street hefyd. A beth gymhellodd chi? Oedd ddim yn rhan o'n... Na. O'n i jyst yn mynd a dod o'na ti. Beth gymhellodd chi te, o ran y cymhelliad personol yna, i ddechrau mynd i'r capel mwy? Ie, dwi ddim yn siŵr. 17 o'n i. Dechreuais i fynd i'r capel, y dysil ar ôl i'r gweinidog adel. A dim gweinidog, Gwynedd Jones, di'n hyfryd iawn. Ond fe oedd di derbyn i, ond dwi'n gwybod, y dysil ar ôl dda fe fynd. Nes i benderfynu, hei capel, dwi'n gwybod. A dwi'n gwybod, a wedyn ddoth Gito Pris ap Gwynfor. Wedyn y weinidog, ac oedd nath lot yn y griw o hwnna ni ti ar un oedran. Ac ie, ond pam ddechreuais i, dwi ddim yn gwybod lle. Ac o symud i'r gogledd ac ymuno gyda chynulleidfa maes y neuadd, sut beth oedd hynny bod yn rhan o gymuned eitha, bydden ni'n meddwl o ran yr eglwys, eitha static o ran y bobl oedd yna, ydw i'n iawn? Hynny, bod nhw wedi bod yna'n hir? Ia, yndi, mae hynny wir, yndi. Mae'n wahanol erbyn hyn. Yndi. Ydy hanner y gynulleidfa di magu yna, mwyn y ddebyg ddim erbyn hyn? Ia, bosib iawn. Ond mi gafwch groeso beth bynnag? Do. Do, ar y cyfan, do. Do. Oedd y rai bobl, un spel yn gweud, mae'r bobl ddwad mae'n cael ei ffordd i hynny. Bydda eisiau cadeiriau esmwydd yn lle for shame. Rhyw bobl soft o'r de, fe? Ie, ond na, yn gyffredinol, maen nhw'n bobl iawn ar y cyfer. Ac o'ch chi'n dweud bod chi, traw chi'n Aberystwyth, mi oeddech chi yn astudio ar gyfer gradd, ôl-radd, yn dyfa. A roedd gorau hwnna, ac o symud i'r gogledd, beth o'ch chi'n mynd i wneud eich amser? Be wnaethoch chi o ran gwaith? Wel, wnaethon ni briodi mis o 1993, mynd ar y mis Mel, do getre, a mam Dafydd yn gweud bod ti wedi gweld ysbyseb eisiau cyfieithydd dy papurau'r Herald. A mi dreies i, am ges i hwnnw. Ond 2 hanner diwrnod yr wythnos oedd ei ddechrau. Reit. Ond oedd yn rhywbeth, doedd. Ie. A wedyn... A fan a ddechreuoch chi gyda'r Herald? 2 bint yr awr? Ie, oedd yn chydig iawn hyd yn y bryd hynny. Ac oedd y gyfieithydd arall na. Ac oedd hi'n byw yn bod newydd sy'n nes at Gynarfon. So oedd hi'n cael llain y fi, achos oedd hi ffair bus sy'n llain y fi. Gosh. So oedd yn... Ond mi roswch yn gweithio gyda'r Herald am gyfnod, do? Do, fi sy'n gwahanol bethau fi sy'n gyfalu am yr newyddion lleol. Lle oedd yr gohebwyr lleol i gyd yn hynny pytiau am y cynghorau, am yr chyryw awr.
Felly mi oeddech chi'n gwirio testyn ag... Achos oedden nhw'n cael eu talu fesul llinell. Reit. A wedyn o'n nhw'n tueddu fod braidd yn hir wyntog. O reit, ie. A wedyn o'n i'n newedig mewn rhyw 2 wythnos ar ôl i ddechrau, y lle ar dan. O'n i'n ffordd i'n waith, yna injan dan ar bus, ac yna injan dan yn paso fi, a ni'n meddwl, sgwni lle mae hwnna'n mynd. Ond i'r gwaith oedd i'n mynd, ie. Waw. O, da wedyn fi rhaid ni symud, a wedyn nath y nosweiths Weekly News gymryd drosodd, ac o'n nhw fwy proffesiynol, lle am y peth. Ie. Nidwch chi sôn ynglyn â mynd ar eich mis mail. Dwi'n gorfod gofyn am eich mis mail chi. Mi fi o'ch chi Werddon yn dod. Do, yr holl ffordd. Ac yn ôl beth dwi'n deall, ar ôl dod nôl, mi ddwedodd Dafydd, dyna ni wedi bod ar wyliau, dwi ddim yn mynd ar wyliau eto. Mi eith yn yr Cymru fwyaf, os oes a gypeli annibynnol... Dwi'n gweld y thema fan hyn, Dafydd, yn annibynnol o'r cryd, ac mae dyma yw fel rhyw sgrifen drwy roc yn ddychu. Ie, fel o'n i dweud, ges i'n magu yn annibynnwr, oedd o'n i dweud, oedd y teulu, pobl maes yn eiaf. Ie, mae'n enw pert hefyd. Ond enw'r ffarm lle dechreuodd yr achos ydy maes yn eiaf, mae'r ffarm yna hyd. A wedyn, oedd yn heulu ochr yn had, ond mynd yn ôl yn bell iawn yn hanes yr achos, oedd rhyw hen daid i mi. Oedd o'na bron iawn yn y dechrau, nid yn y dechrau un. Ond, dwi dros y blynyddoedd, dwi i weld bod na fwy na capal maes yn eiad nes i. A gweld, a cael yng nghyfareddu, be di'r drefn annibynnol, bod y gynulleidfa yn gyfartal. Does am cyfoeth, does am dylanwad, does am dawn yn codi'r naill uwch ben y llall. Dwi'n meddwl bod, fel mae'r blynyddoedd yn mynd ymlaen, bobl dwi'n dotio at y drefn yma. A fydd, dwi'n cofio darllen rhywbeth yn hanes ag egwyddorion yr annibynwyr. Sôn am gwrdd eglwys, enghraifft. Sa neb i fod yno, medda Joseph Jones a Barhonddu. Sa neb i fod yna, ond ysbryd Crist ac aeloda i gorff. A dwi'n meddwl chi, bobl, meddylwch chi, mae'r peth yn ardderchog, dydy. Ac yn brydferth. O, yndi. Hynny di, a dwi hefyd, cofiwch, yn parchu bob traddodiad arall. Sgyn i ddim broblem i gyfeillio ymhlith bedyddwyr a phresbyteriaid. A da chi yn parchu, da ni yn dymuno'r hyddid, dydan, fel annibynwyr. Da ni eisiau pawb arall gael yr un rhyddid. O ia, bobl bach, ond dwi'n dotio at y drefn. Hynny di, y drefn annibynnol ar ei gora, hynny di, perig annibynnia o hyd rhyddid, nid rhyddid i wneud fel liciwn ni, ond rhyddid i wneud fel da ni fod i wneud. Rhyddid o fewn terfyna, da ni'n atebol i ddiw yn Iesu Grist am beth bynnag da ni'n neud. Dyna beth yn Sian dechrau chwerthin ond a fi'n dechrau rantio yma. Dwi'n mynd i droi nawr at y teulu a dwi'n mynd i eich holi chi ar ôl i chi briodi, ar ôl i chi fod ar eich mis mail unwaith, a dyna ni, i Werddon. Chi wedi cychwyn gweithio gyda'r Herald ac ar ôl 6 blynedd mi greiddodd gito, do. Ac mi gychwynodd y teulu. Beth oedd magu teulu i chi'ch dau? Sut brofiad oedd hwnna?
Wel, gyd. Chi dal ma? Mewn i'r pishin, a nhw hefyd. O'n i darllen rhywbeth yn ddiweddar, rhyw ddarn o chi ysgrifennu ar gyfer cyfrol, ac yn gweud bod chi chydig bach yn ddidoredd, chydig bach yn ffwrdd â hi o ran y Nadolig, achos cyfrol am y Nadolig yw hon. Oeddi hwnna'n wir am y ffordd eich chi'n rhianta hefyd? O, mae'n o reit, fel dawi. Yndi berig. Dwi'n mynd cofio... Ie, dwi'n mynd gwybod... Oedd e dipyn... O'n i'n gyfarwydd â phlant. Ie. Mag hi, o'n i wedi bod yn un, ond o'n i'n... Dy fi ddim brodyr fiorydd, ond na ffrindiau agos a phlant bach, so oedd e just... Dys i'w fynd mewn ffordd? O'n i'n newydd golli'n rhieni, so oedd fi neb yw... Oedd dy ochr di ddim yn cweith ma'n bar o... Baid yn ein a siwr ti po beth calliad. Ie. So oedd e, ond gyda ni lot o help, chos ys i'n ôl i weithio ar ôl 5 wythnos. O'n i'n cyfeithi fi'n hunan erbyn hynny. A wedyn, oedd rhyw wncl neu anti neu na taid yn eithriadol o dda. Do. So oedd i dylanwad nhw ar plant ni. Achos y fi ar wedyn migredodd Elis? A gyda Megan? Megan, ie. So 5 mlynedd sy'n rhwng Gito a Megan ac Elis yn y canol. So oedd yn... Dwi'n gwybod ydy anffodus neu'n anffodus, ond dwi'n teddu i fod yn hapus ble bynnag ydw i, a ddim yn edrych mlaen at y cam nesaf, typ o beth. A wedyn, pan o'n i'n gweithio, beth fi adael, o'n i'n gorfod am fabi, a wedyn, pan oedd babi'n cyrraedd, gweud, na, beth fi gadael y babi, dwi'n teddu i fod fyna yn bodloni. Mwynhau yn y foment, ie. Na, fydd hyn ond a wedyn mae hynny'n gallu bod yn... Sy'n ni'n dychmygu bod tipyn o werthyn wedi bod wrth fagu tri yn y nyth? Ie, oes. Ie, Gito'n arbennig yn rhyw ffraidd sinigaidd. Oedd, ydyn nhw... Yr ochr sinigaidd wrth i dad. Ie, medda Sian. Ie, oedd yn dweud rhyw besa. Ydyn, oedd chi... Neud sinig, gam ddehongli neu gam ddeall ceis. Oedd yn dweud rhyw besa, doedd. Dwi'n cofio, oedd Gito ar un cyfnod o'n i'n perthyn i'r band yn Drefor, Seindorf Drefor. A wedyn... Beth yw'r offeryn? O double B flat, bass, o'n i'n chwarae am blynyddoedd. A wedyn oedd Gito yn dod yn aelod o'r band hefyd. Ond fydd pawb efo corn, do? Pawb corn. Do, bydd Elis fwy. Do, beth bynnag oedd Gito dod i'r band. Ac ar un cyfnod, dwi'n cofio i oed, oedd o di gadael i wall Dafydd, oedd chi'n... Dwi'n gwybod, oedd dros i llgada. Llenni dros i lygad. A dyna ni'n mysgu, dal sy'n goblin. Mae'n o'n gweld y noda yma, ac o'n i'n gwybod, sy'n ni'n deud, mae pobl sy'n ti'n gribo'r gwall neu rhywbeth. Nes i ofyn igon tyner a digon caredig iddo fo. A da chi'n gweld ym hen i, os gwrs. Bob bach yn y practice band, bob bach gyda yma dda fi. O ti'n gweld drwy'r gwall na dwa? Ynddo, da chi? Yna'r cwbl na'r atab ges i, de. Oedd hi'n amlwg. Oedd honna ddim yn broblem i mi.
dyna'r atab sy'n Mae rhaid i fi... Mae fe rhyw fath. Ydy, mae'n rhaid eisa gwaith am sbeitio. Ond mae rhaid i fi ddweud, dwi wedi darllen cyfrol ddiweddar gyto. Mae bywyd yma, sef i gyfrol farddoniaeth ynglyn â... Wel, mae'n daith o gwmpas Penllyn, ond mae hefyd yn daith o gwmpas i rieni, dwi'n teimlo. Achos, a dweud y gwir, mae yna nifer o'r cerddi yna sydd yn dangos i fi mae rhyw fagwraeth braf, ddifyr, ddyrchafol, gynnes, gafodd y tri yn eich cwmni chi. A mae'r gyfrol yn deyrnged i chi'ch dau, heb sôn am ei Benllyn, dwi'n meddwl. Felly... O'n i ar bechgyn arbennig o lico mynd i rhyw ddramau a falle a rhyw bethau barddoniaeth pan maen nhw'n pan nhw tia yn cofio mynd â un o'n nhw i weld Siwan pan maen nhw'n weddol fach lle ond nhw'n mwynhau hynny lle. Wel, mae'n amlwg bod na y breunari'r tir ddigwyddodd ar y pryd yn ffrwythlon iawn o ran llenyddiaeth a chyfraniad eich teulu chi i Lenyddiaeth Cymru, dwi'n meddwl. Chi o hwnna? Mae Megan yn gweud bod hi wedi cael rhyw agorad thrifiant ddifreintiedig, lle bod ddim wedi watcho ffilms Disney, felly ar ôl mynd i coleg i ffrindiau sôn rhyw ffilms o fi'n mwyn gwybod. Oedd hi ddim yn gyfarwydd yn nhw? Ond mae hynny, wrth gwrs, mae thad hynny yw, nes i weid rhyw ddwrnod oedd rhyw tai bach i hen bobl wedi cael ei adeiladu. Oedd hwnnw edrych yn ofnadw o fach o'r tu fas. Ond oedd ffrindiau ni symud un o'n nhw eisiau gweld i. A ni'n gwybod, oedd ti'n... fawr o ti'n meddwl, oedd fel rhyw fath o dardus. Mae fe'n gofyn, beth yw'r dardus? Wel, tardus di dreiglo. O beth yw'r tardus, mae dda? Ni yw, y 60au di bypasso fe ffordd. Y diwylliant poblogaidd yna ddim yn... Ac oedd rhyw fachgen bach o'n ysgosil da ni, ac o'n i'n gweud, ys i'n llun Maxen ar Facebook, a rhyw fath o didgeridoo. Beth yw didgeridoo? Ie, oedden ni'n mynd pethau fel... Dwi'n cofio'r adag ddod teledu i tir di, beth bynnag. Ond oedden ni'n edrych, oedden ni'n cofio edrych ar telewele a Sassy Rhys a hyn yn canu a Al Roberts a Dora sy'n neud tricia hyd a felly. Os gen i'n co am fawr ddim byd arall, dy. Ie, mae'n not. Ond sôn am y plant, chi, Sian, nath fagu'r plant fwyaf, chwarae teg, a mynd o'n hwyr i wahanol bethau, dy. Chi, mam oedd y ddynas, dy. Llaidodd gito. Wrth rhyw athrawes yn ysgol Glan Môr yn Bwllheli. A dweud, sôn am ei fam, mae mam yn glyfar, chi. Mam yn glyfar iawn, dy. Dweud ti'n di. Dad yn hefo iawn, dy. Ie, dyna rei dad yn ei le, dy. Plentyn doeth sy'n abod i dad, ie? Sorry? Plentyn doeth sy'n abod i dad. Ie. Ti'n glyfrach. Na, dwi ddim chi. Ond dyna fo, fel am ai. Dwi'n gwybod y bio chi yn gweithio, wel, chi'n dal i weithio fel cyfieithydd, a mi gychwynnwch chi weithio a magu'r plant hefyd, a gweithio i Dŵr Cymru. Nawr, dwi'n gwybod mae'n ystod Steddfod yr Urdd, Cwm Gwendraeth gafoch chi'r cyfle, neu o leia gweld bod na gyfle i fynd i weithio. Beth oedd angen arna chi ar gyfer mynd i weithio fel cyfieithydd ar y pryd? Peiriant facts. Peiriant facts. Nawr, os nag yw hwnna'n rhywbeth o'r oes o'r blaen. A mi gawsach peiriant facts? Do, am 937 neu rhywbeth o bunne. Gosh! Ac o fewn rhyw 3 mis, o'n nhw wedi lawr i 300 neu rhywbeth, ond oedden nhw'n newydd ar y pryd. Ie. Felly, o'ch chi'n gallu derbyn gwaith wedyn drwy'r peiriant facts? A wedyn, so o'n i'n
cael y Saesneg rhwng peiriant ffacs o'n i'n gyfeithio. I ffacs o fan ôl, a wedyn nhw'n ffodeipo fe wedyn. Gosh, ac oedd hwnna'n... Oedd hwnna'n cutting edge yn doedd ar y pryd, y busnes peiriant ffacs yma. Ie, 1989 nes i ddechrau da. A fi o'ch chi'n gweithio am drwyddeng mlynedd yr hugen? I dŵr Cymru, yn hynna'n gyflogedig, lot o gwsmeriad, ond yn rhywbeth bob dydd jyst i ddŵr Cymru. Gweld Meinir James oedd i Pritchard nawr, oedd yn coleg dy fi ar stondin dŵr Cymru Steddfod yr Urdd. A gofyn beth ti'n neud fi styried cyfeithi. Ystod ti peiriant ffacs na, dim eto os geidyn, cysyllta ni'n hwylo am gyfeithwyr. A fi sy'n gweithio nhw'n ddim mlynedd yr hugen. Ond fi'n dal i gyfeithi. Ond eithon nhw'n newid i system ac oedd wedi gerio i rhyw gwmnïau mawr mwy nag i gyfeithwyr bach. Gobeithio bod chi wedi rhoi'r peiriant ffacs mewn i amgueddfa yn rhywle erbyn nawr. Dwi'n gwybod am unrhyw sy'n defnyddio peiriant ffacs ydw yma. A chitha Dafydd felly, o'ch chi'n dweud, dechreuwch chi fel clerc. Do. Gadael yr ysgol, gynted am edrych chi mewn ffordd. Ie. Pam hynny? Nes i'n setlo yn ysgol Pwllheli. A be ddigwyddodd, deud y gwir, bosib oedd hynny'n gamgymeriad fyd cael gwaith dros yr ha nes i efo'r arwerswyr. Reit. A wedyn, yn ystod y gwyliau ha, mi nath na un o'r staff madal mynd at gwmni arall, ydyn yn y le gwag parhaol, dyna si sŵnian, sy'n ni'n cael aros yn sfario mynd yn ôl i'r ysgol. O hynny'n gael gymeriad. Ond na fo, mae'r pethau ma'n digwydd, na fo, rhywun a fi a fi. Hwnnw oedd y blwyddyn ddetha, fi'n meddwl i bobl gael at gadael yn 15. Bosib. Oedd y Rosla, Rising House School. Ie, mae'n debyg. Felly mae'n debyg, sy'ch chi wedi bod flwyddyn yn iau, fyddech chi wedi aros yn ysgol, ac aros mlaen? Bosib? Bosib, ie. Mi fi o'ch chi'n gweithio i gwmni Pearl, yn do? Cwmni swiriant. Tua 1 mlynedd ar 10, dwi'n siŵr. A sut beth oedd hwnna? Beth oedd beth o'ch chi'n neud? Oeddech chi'n... Be o gynnoch chi oedd rownd felly de. O gynnoch chi bentrefi i fynd rownd i gasglu arian ag ati. Ac o'ch chi'n casglu arian swiriant bywyd, tai, ceir? Na fo, yn siwr as bywyd a siwr as cyffredinol. Ac oeddech chi'n delio fo bob dim. Os yna rhywun yn cael damwain efo i gar, oeddech chi'n neud y gwaith papur. A wedyn, ydyn o hwnnw beth i gon llafurus ar y pryd, oeddech chi'n gorau llenwi ffurflen, oeddech chi'n gorau prisia, gorau postio'r pethau. O pethau'n rafach yn doedden? Y rafach o lawer iawn. A wedyn, ond erbyn rwan, da chi'n codi ffôn, da chi'n cymryd y manylion dros y ffôn, a dyn da chi yn anfon llun o'r car sydd fel concertina, wrach, ymlaen i'r cwmni, a maen nhw'n dod yn ôl ag ataf o, neu sôn i'n trwsio, gewch chi hyn a hyn amdano fo. A dyna chi mae'r pethau'n digwydd yn gyflymach, de. A mae'n amlwg bod chi'n rhaid da ar eich gwaith, achos mi gychwynsoch weithio'ch lwg hun, Nes i weithio ar fyliwt fy hun wedyn, a gweithio fy hun, gweithio adra. Wedyn nes i gymryd busnes ffrind i mi yng Nghricias, a cadw swyddfa yng Nghricias wedyn, am rei blynyddoedd, a wedyn, ar ôl dipyn o blynyddoedd yng Nghricias, nes i werthu'r busnes i R.D. Williams Cyf ym Mwllheli, a mynd atyn nhw i weithio wedyn, tan y diwrnod nes i ymddeol. Wedyn, oedd hynny yn brafiach yn un peth o gynnwch chi gwmni, a hefyd oeddech chi'n gweithio o 9 tan 5, diffyg gweithio adra. Oeddech chi'n cael galwad ffôn neu cnoc am drws ar drws unrhyw adag lle de, oeddech chi fatha sa chi ddim yn dechrau na darfod rwsyd. Ond dyna natur y gwaith. A gers faint i chi wedi ymddeol?
nawr. Mi fydd yn 4 blynedd, dwi'n meddwl. Bydd 4 blynedd. O, na ni. Diwadd y flwyddyn yma. Bydd. Chi'n mynd edrych ddigon hen i fod y dim ddeol. Dyna mae pawb yn dweud. Wel, da bod pawb yn dweud hynny, felly. Yndi. Dwi'n mynd i sôn ynglyn â yr MS nawr. Os ydych chi sôn chydig bach ynglyn â'r pryd wnaethoch chi ddarganfod a sut beth yw, beth sydd wedi datblygu gyda chi? Reit. Symptom gyntaf ges i, os o'n i'n gweithio'n hwyr y nos, oedd yn rhad i mynd i tinglo. Reit. Ac o'n i chydig bach dros bwysau ar y pryd, yn meddwl, os gollai bwysau, mae'n siŵr bod, achos bod fi... Os ti'n gweud rwy'n yn gweithio nos, dwi'n tueddu fod yn hirach ar is-de, sy'n ddim yn codi rwyllad ar lein neu beth bynnag. A wedyn, na i drio golli bwysau, mae'n siŵr bydd yn oce. Ond oedd hyn yn para, na i aros tan ro'r dolyg, a na i aros tan ro'r hyn. Tia pryd oedd hyn? Oedd hyn tia... Na i lle 2012 neu 2013. Okay. A wedyn, es i'r doctor yn diwedd a ges i rhyw brofio yn gwad a maen nhw'n gweud, mae clefyd siwgr oedd a diabetes. Ac o'n i'n mynd i sgol hynny, gweud y gwir. Ges i rhyw dabledi, ond doedd y peth... Dwi'n meddwl bod wedi gwella dim llawer. Wedyn, 2014, dydd Iau cyn Steddfod Llanelli, ath gweilod yng nghorffi o'n bod o'n bola lawr. Ond nym o'n i'n gweud, ond oedd e'n nym hollol. Oedd e... Os o'n i'n gwisgo trwsus, ond oedd e fel... Fi'n clywed rwy'n ddisgrifio fe. Fel seta rwy'n deit o ran y trwsus. Y teimlad yna oedd e. So o'n i lle defnyddio o hisiau popeth. Ond na rhywbeth o'n nghanol lawr yr teimlad yma. Ac oedd e jyst cyn Steddfod Llanelli. O gyd wedi cael y goron, so o'n i'n gweud, reit, dwi'n mynd i Steddfod Llanelli, neu sorto hyn pan ddwy'n ôl. A wedyn, is i yr i lawr i Steddfod i Llanelli. A gosod ymhabell, ac oedd Elis mewn pabell ar Nymili, wnaethon ni osod i babell e, ac ar y disadwn, wedyn oedd y tŷ ffili mynd i Steddfod Llanelli. Chi'n aros mewn pabell Dafydd? Na. Gallu, mae yna rhywbeth mwy intrepid dwi'n teimlo ynglyn â Sian. Ydw i'n iawn fan'na? Ie, na ni. Ie, oedd tŷ ffili mynd, oedd 4 oedd yn y swyddfa, ac oedd na 2 o'n nhw i ffwrdd ar ei gwyle, a oedd yn posib jyst gadael 1 yna. Wedyn, ar y nos Sul gynta, ar ôl capel, nes i ar ei rannu Aberystwyth, a cwrdd y tŷ yn Aberystwyth, a trosglwyddo'r fam, oedd hi'n defnyddio cadarolwyn ar y pryd. A wedyn gyrru nôl i Aberystwyth. A trwy lwc, oedd yn ffrind i Morfydd. Oedd hi wedi gweud mae'n siŵr o beth efnos 2 wythnos cyn Steddfod, bod hi ei ffrind yn aros yng Nghastell y Stradau. A bod nhw'n cadw bobl dros y dos. A wedyn, o'n i wedi cysylltu yn nhw, ac oedd dy fam yn cymryd i aros, lle iddi hi a fi ar y nos Sul, ar y nos Lun, fi'n meddwl. So, wedyn dy lawr i Castell y Stradau. A fi o'n i fan ac a croeso ar dderchog oedd lle hynod oedd ymunol. Ond oedd ymhabell, o'n i wedi aros ymhabell 1 noson. A ni lle gweld ymhabell o'r castell, oedd yn hyfryd iawn. Os erbyn hynny, o'n i wedi bod a pabell i 5 pan o'n i gyd, ond chydig iawn ysdi aros na da. Ie. A wedyn, o'n i wedi cael cyn Steddfod, beth Llandw, o'n i wedi cael pabell newydd. Ac o'n i wedi mynd y lle pebyll a gofyn beth yw'r pabell fwyaf allai gael, allai i roi lan ar y menyn hynny.
Ac o'n nhw wedi gweud beth am hon. Ac honno fi oedd y fi wedyn tan Sir Fôn 2017. Gosh. Mae'r babell yn dal i fynd, ond sy'n ni'n gallu mynd i'r babell ddim mwy. Na. Beth bynnag, Steddfod Llanelli, oedd y Steddfod ardderchog. Dys di lawr do gyntaf gallu ti ar y dydd Mawrth. Neu rhywbeth. Ond ar ôl y Steddfod? Ond y Steddfod, ys i mas yn ffrindiau un oson i weld ailsymudiad. A mi gysges i yn ystod, yn cofio nhw'n canu geiriau, ac o'n i'n mynd off yn bell, ac o'n i'n hollol yn sofor. Ac o'n cyn hynny, o'n i wedi bod sylwi, sy'n ni yn capel, sy'n ni'n mynd i gysgu ar canol. Pethau diddorol, ond ddim blinder. Beth bynnag, sefyll Llanelli, si getre. Bore di llun wedyn, si weld doctor. Ac mi symudodd yn gloi wedyn o fyny. Os o'n i wedi bod hefyd, sy'n ni'n capel, neu rhyw gyngerd neu rhywbeth. O'n i'n mynd o dy fam, reit amal. Ac oedd hi'n ni 80au, ddigon misgrell. Ond oedd hi lle codi ar ei thrad o mlaen i. O'n i'n cael trafferth yn meddwl i weithio sio ti godi. A wedyn, erbyn deall, yr MS oedd hyn. Neu grisiau symudol. Allan ni ddim camu arnyn nhw. Ac hyn hefyd yn rhan o'r MS. Cofio mynd mlaen chydig bach. Mewn rhyw... Ni bod yn rhyw pwyntiad yn Sbyty Walton yn Lerpwl a mynd i siop fawr. A eithon ni'r wahân yn y siop, rownd y siop. Ac allan ni ddim mynd ar y grisiau symudol yma. So mae fi'n gwrna fi eisiau mynd i'r llawr fel fi ffili mynd lan yr esgeladur os oedd Gathelis Pwrwyd, yr esgeladur wedi bod yn y siop. Ac na i dy helpu ni fydda fe. Ewn ni da'n gilydd. Wel, dymunol da. Hyfryd. So, wedi fynd... Dymunol. Wedi fynd nawr. Top y moving stairs ma. Reit, oce, mynd. Reit. Barod, iawn, oce. A wedi mynd camu ar yr esgeladur. Ac allwn ni ddim gael, ond ddynes, mae'n iawn, sef yn ysgrifennu. Yn cweit mor ddymunol. Felly, o'ch chi lan yr esgeladur a Sian ar y gwylod? Na, oedd y ddain o'n i gafel yn y braich. O'ch chi wedi llwyddo? O'ch chi ddim wedi cael eich gwahanu wrth... Na, oedd e wedi dod lan i'n... O, reit, na ni. Anyway, wedyn, so, tua canol Awst o'n i'n gweld doctor. A erbyn dydd... Fi'n meddwl, dydd llun Gwyl Banc Awst. O'n i'n cael y pwyntiad i gael sgan yn Walton. A wedyn... Erbyn diwedd Medi, ges i rhyw bwl o'n i braidd. O'n i'n mynd ti, oedd rhywbeth yn wrong yn cerdded i. Yn y bore, ond o'n i'n mynd ar gwrs y Cymdeithas Cyfieithwyr i Drenewydd. A wedi mi Ond erbyn fi gyrraedd, oedd ffond da fi. O'n i'n cael trafferth cerdded i capel rhyw ddi Sul don. Oedd it. A wedyn, o'n i wedi gyrru'r holl ffordd. O'n i wedi gyrru yno'n iawn, ond erbyn fi gyrraedd, ges i trafferth cerdded o'r car i'r gynhadledd. Erbyn ffordd getre, o'n i ffod codi'n hos wyth. Oedd i ar y clutch i'r chwith. Dwi'n gofio. Nag brec. Clutch. Clutch i'r chwith. O'n i ffod... A mae'n ffordd o Drenewydd. Mae lot o newid geir. O, reit, Ond i ffod codi'n hos. O, fi'n gweld. So, oedd hynny braidd yn ysgeri. Yn fatha, beth yw'r bwlch o'r... Fatha?
Ti am dinas mawddwy. Ie, dwi'n gwybod. Ie. Dwi'n gwybod. A sut mae'r diagnosis o MS wedi newid pethau i chi? Mae di effeithio ar y cerdded yn ddifrifol, lle. Ond dwi'n dal yn gallu... Dwi'n dal yn gallu neud bwyd, ydw. Wyt. Wel, fi'n meddwl bod fi'n gallu neud bwyd, ond mae eisiau... Dwi'n gallu... Yn ochr chweithio sydd wedi effeithio. Ie. Wedyn, dwi'n gallu trin fel... Dwi'n gallu crafu tato. Dwi'n gallu trin sosban boedd. Fi'n gallu neud paned, ond dwi'n gallu trin sosban boedd. Dwi'n gallu hôl pethau o wyl o ffridge neu gwybod beisel neu uchel. So ond, mae'n cymryd amser i fi dorri wylwnsyn. Ie. Ond... O ti'n neud y dda, dwi? Fi'n neud y bwyd. Mae Sian yn neud bwyd. Yr unig bwyd fydda i neud adra ydy bwyd box. Fatha fish and chips. O di ffris. Wbath arall. Na i estyn y pethau ni. Sous chef. Ie, estyn y pethau. Nid bod esmys awst. Mae gan eich ariad Dan di fo'n byw dyn ni. Mae nhw wedi bod eitha da neu bwyd. Mae Dan yn mwynhau neu bwyd. Dwi'n ei chwys i'n pan symuda nhw. Mae nhw'n symud cyfo hir nawr. Ond mae Sian yn ei ddam neu bwyd. Oedd yn athrawes goginio yn Lladysul. Yn anghywir. Oedd hi'n anghywir. Dwi'n falch i glywed. Weles i ddim mewn rhai blynyddoedd wedyn. Oedd mam yn sbyty Glyn Gwili ac oedd hi wedi dod i weld rhywun. Ac mae'n gweud, fi'n clywed bod chi'n gweld cwc erbyn hyn. Mewn difryd. O, mae flin dy fi. Mewn difryd. O'n i hofan i. Fys ystyn ac oedd hi ddigon dwi'n hol fel arall. Fel na gwelwch chi'n dyfer athrawon yma sy'n codi ofn. Mae nhw'n bobl. Ie, ond pan ma'n i DS o'n i gael domestic sires. Pan ma'n i paso i sawn i sa'n i'n hun mewn wrth baso. So chi wedi sôn ynglyn ar ffordd mae'r effeithio arnoch chi'n gorfforo. Beth am, chi'n gwybod, sut mae pethau... Chi'n gwisgo hyn yn ysgafn mae'n ymddangos i fi. Ond sut mae hwnna'n effeithio arnoch chi, chymod, yn feddyliol, yn emosiynol? Mae MS yn gallu achosi iselder am ddau reswm. Mae'r peth i hunan yn gemegol yn gallu achosi iselder. Ond mae hefyd, mae bobl yn galaru ar ôl be maen nhw wedi golli. Fynd so braidd nawr. Fi'n codi yn y bore, fi'n neud yn waith. Fi'n ofnod o lwcus o'n ngŵr. Mae'n pidwch y gweithio fe. Oce. Mae ddim gweud dim wrth yma. Ie, na, sef ddim eisiau bod hyn lle. Ond mae fe'n da iawn. Iawn. Yn i'w os dwi eisiau mynd i'r le. Yn i'w o fewn reswm, dwi ddim yn bod yn... Fi'n trinio peidio bod yn awysymol. Dim i werddon ar bwch beth yna ydi. Ond alw fel ydy. Blawni. A wedyn, fel cylch llynyddol, neu... Mas am fwyd... Da ni'n mynd i bob man. Da ni'n mynd i bob man. Mae'r gader yma yn help mawr. Achos oedd fi sgwter cyn hwn. Mis Medi mynd y 2 flynedd. O'n i wedi mynd mas am fwyd, mynd am wac i Nefyn. Mynd lawr y rhyw i tu a trath Nefyn. Eisiau toilet o'n i, ond ffindio bod na ddim toilet. Yna penderfynu troi nôl. Wrth bod fi'n troi nôl ar y rhyw serth, mi droth y sgwter, mi dorys yn fraich. A nath hynny rhoi blas o beth yw bod yna'n abel go iawn. Achos o'n i ffili codi. O ti'n gallu gadael i am nhw. Wel, trwy bod o'n i'n gallu codi os... O'n i wrth yn esg am tipio y gymreich. Ac allan ni'n symud o'n allan. O'n i'n gallu codi o'r gwely.
Ydy gys di hon wedyn, do? Do. Ond beth o'n i'n gallu codi'r gwely, o'n i'n gyffyrddus yn gwely. So mae fi'n ffono doctor, neu dwi'n cofio lle, gofyn, sef bosib fi gael gair a therapydd galwedigaethol, i jyst gael rhyw tip, siwt i orwedd yn gwely. A mae'n gwybod, o na, di hynny'n bosib, mae rhaid i ni cywdifyrio chi. A wedyn mae hynny'n cymryd 6 wythnos. Ond mi neithio nhw, beth bynnag. A wedyn, mi ddoth therapydd galwedigaethol acw. Ac nath hi drefnu bod fi'n cael y gader yma sy yn dda iawn ond bod i braidd yn temperamental. Ys gan di enw? Na, sy'n ni'n llwyd. Chyn di bedyddio hi? Na. Presant oedd y scooter. Ges i brynu presant i Sian o'r Steddfod Sir Fôn. Steddfod Sir Fôn, 2017. Mewn pabell ar ben yn hunan. Ac o'n i di mynd i'r Steddfod ar ben yn hunan ar y Dydd Gwener. A wedyn o'n i di codi mhabell ar ben yn hunan. O'n i di gael hwn Morrison's ar y ffordd, prynu stec. O'n i di wneud stec bach i fi'n hunan. A wedyn, o'n i lle gweld y Steddfod. O'n i yn maes pebyll y Steddfod. Lle gweld Steddfod dros y clawdd. Wedyn, nes i gychwyn, a rhyw steward bach yno. So mae fi gofyn cwestiwn gwirion dda fe, o'n i'n meddwl, fyna mae'r Steddfod, ie? Ie, meddwl fe. Chi'n mynd lawr i weilor fan hyn, chi'n troi i'r chwydd, chi'n mynd trwy maes parcio D. Wedyn chi'n troi i'r dde, wedyn chi'n mynd rhaw. Ac oedd bod y Steddfod dros y clawdd. Oedd rwy'n defnyddio 2 ffon erbyn hynny. Ac oedd ar y nos Wener oedd achos oedd gyda di sgwennu rhyw geir ar gyfer rhyw... Sioe gerdd oedd i? Ie. Amhedd Wyn. Ie. A wedyn, so, o'n i'n mynd i fyny, o'n i'n cwrdd y ti a dy fam a'i ffrind yno. Ac o'n i'n meddwl bod fi wedi cychwyn mewn digon o bryd. Ond o'n i wedi ymladd yn cyrraedd i'r pafiliwn. Oh, gosh. A wedyn ysdi Geraint Tudur ar y ffordd Geraint Tudur, a wedyn, oedd Geraint, ia, ddod i basio di doedd. A wedyn, o fynnol, ti wedi gweld Sian? O, dwi'n eto, meddwl fi, o mae methu'n glir a symud. Methu glir a mynd, medda Geraint. A mae fi'n deud, na i ffindio tryc, erbyn dyddiau nesaf. Mi gyreiddiau si mewn pryd, beth bynnag. Ond o'n i'n treulio'r sialau, meddwl, os ydw i'n mynd i fynd o yma. Beth bynnag. Diwedd y sialau, Dafydd yn mynd wedyn, a'i fam a'i ffrind, dy fam yn gadael olwyn, dod. Oedd. A mae'n gweud, gawn ni dryg i ti. A mae'n gweud, ie. So, erbyn hynny, o'n i dod at yn hunan, oedd yn bris wedyn i fy nôl, ac oedd na rhyw bygis bach yn cario bobl. Wedyn, tranodd, ys i gerdded i Steddfod wrth y mwysau, o'n i'n iawn. A mi'n gweld ffrind i fi, ffrind coleg, eithon ni yn baned, dim y ffôn yn canu. A'r llais mae'n ochr draw, dwi wedi cael tryc i ti, dwi ar y ffordd ag e. Beth yn mynd i wneud ag e? Dwi'n mewn papell. Robert y truck. Hollol. Y llifeiriant, oedd i llonedd. Dwi'n mewn papell, sy'n mynd i lle beth. Lle fi'n mynd i barcio fe? Dwi'n gwybod sio ti'n weithio fe. Ond mi nethoch ddefnyddio fe, do am gyfnod, ond oedd e dipyn o sioc ar y pryd. Ond y peth oedd, gyreiddes di, do. Be fi'n mynd i wneud ag e, anyway. Oedd na lot o bobl yn dystion i'r... Bobl yn... Dwi'n cofio... Dwi'n cofio Glyn Tom a Rhian Eluned. Ddython nhw, atan ni, a fe ni ddeud nhw, ysgysodwch ni, fedrwn ni siarad efo chi well. Da ni ar y ganol ffrau ar gawnt y truck yma. A eithon ni babell ar ran i bynwyr wedyn.
Neu'r unedig. Neu'r unedig. A cytun. gweld Geraint Tudur, dros y fo, medru rhoi olew ar y dyfroedd. A mi nas, dwi'n meddwl. Be nath mewn ffordd, oedd i deulu fe, oedd yn stiwardio maes A carafan. trefnu i cadw'r tryc a felly. Yn ei swyddfa nhw. Ond y peth oedd, es i ar y sgwter yma, ar y di Sul i'r Steddfod. Pan o'n i yno ar y di Sul, yn nhw gyfarfod cofio'r blew, mi agorodd yr ffurfafen, a mi fwrodd, ac es i rhywbeth Bob Delyn wedyn, ac oedd y dŵr yn dod lan trwy'r matiau, a mi fwrodd yn ddechrynllyd. Mae'n siŵr bod wedi cael ges i yn ôl i'r swyddfa fach yma. Ond allan ni'n ddim defnyddio fo wedyn tan y dydd iawn neu Gwener. Oedd rhaid i fysa chi mas? Gormod o fod. Gosh. A wedyn, ac o'n dweud i benna i mynd y ddwy ffon yma da. Chi'n lewir. Steddfod da. Dy fe just. Mewn cant y cant i'w chanol hi. Oeddech chi'n deud, oeddech chi'n gofyn i Sian efo'r busnes MS, mae gynna da. Rhaid mi ddeud, dwi'n mynd canmol Sian o'n bod Sian di canmol i. Oedda, chwarae teg, di Sian byth yn cwyno am yr MS. Fflamio fo weithiau. Ydych chi sy'n ddigon teg. Ond byth yn cwyno. Yma, da ni ar hyn o bryd. Mae rhaid i rwy'n... Mi weld yn awr, oedd pan oedd plant gyto Casia Nedw'n fach, ges i gynnig gwarchod diwrnod o'n all ei wneud. O triwch a wedyn yn trio dy Casi, a wedyn mynd oedd Nedw'n gael all ei wneud daid. O triwch. Nes di do? Nes i tan Covid, a wedyn erbyn diwedd Covid. Popeth yn newid yn dweud. Oedd Nedw'n mynd i'r ysgol. Ti'n neud mynd nawr a ddillu un un Ac mi ydych chi yn fam gi ag yn daid i dri erbyn hyn, ydych chi? A mi'n gweld gyda bleddyn, mae bleddyn yn un mis ar ddeg. Yndi, falle. Yndi, mae'n siŵr. Ond fi'n gweld y gwahaniaeth. Dwi'n gallu gafel yn fe just. Ond sy'n ni'n gafel yn fe heb... Sy'n ni'n gallu godi fi'n gweld gwahaniaeth yn fanna. Mae wyrion wedi dod a llawenydd i'ch bywydau chi. Dwi'n sicr. Dwi'n gwybod fel taid, Dafydd, eich bod chi'n berson reit gystadleuol. Os gael ddweud. Mae yna ddau daid yn y mix fan hyn. A chi eisiau bod y taid gorau yndych chi? Gadewch ni... A pwy na fydde eisiau bod y gorau, ynddo fe? Gwrandwch o'n de, mae gen i fyg adra. A mae wedi sgwennu arno fo taid gorau yn y byd, de. Mae'n rhaid i fod yn wir. O, mae'n rhaid bod yn wir. Yn dweud si ofyn i'r plant, wel, chi'r myg, taid... Be sy'n ar fyg taid Alan, de? O, taid gorau yn y byd, de? Na, medar yn bod. Fi di taid gorau yn y byd. A'r peth ydy, 2 sgyn i, de? Ond mae taid Alan yn giamstar ar drwsio bethau, de? A wedyn, mae siŵr bod yn trwsio lot o bethau. A trwsio bethau i'r plant, de? A wedyn, un ohonyn nhw, Casi neu Nedw, nes nhw sathru beiro, fatha beiro beic, o wedi di drwsio hon. O, ydych drwsio honna, mae wedi honna, da'n byd wwan, de. Mae gynnon ni daid arall, Alan, ydy enw o. A mae yn wedi trwsio bob peth, de. Bob peth. A dwi'n gwybod ison o'r feiro i taid Alan, de. Ond mae'n dipyn o foi, mae'n engineer o falle. Ond mae yna un peth nad yw taid Alan yn medru wneud, Dafydd. Sefyll ar ei ben, ydw i'n iawn?
Mae'r taid alan yn gallach na hynny, dydy. Ie, siwr. Dyna'r peth. Ond dyna'r tric dwi'n gwybod ych chi'n defnyddio i swino'r wyrion ar un adeg. Ie, dangos yng ngorches. Dangos yng ngorches, gwych. Dwi'n dyfynnu fan hyn, mi ddwedodd eich mam neu ryw berthynas amdana chi wrth Sian, hen lanc oedd Dafydd i fod. Ie, Ani Olwen. Be ddigwyddodd? Dyma chi. Wedi bod yn briod ers... 1988. Ie, 20 mlynedd. 20 mlynedd. Ie. Achos dwi'n cofio, pan ys di ddisgwyl un o'r plant, Megan, mae'n debyg, ie. Dwi'n cofio. Ie, siwr o fod, ie. Ani Olwen, oedden ni pasio lawr i beth. O ie, ne, cyn hynny bosib, pan ma'n ni mynd am drod a Elis neu rhywbeth yn goed. Mae'r goed Sian, bobl mae hon wedi gweld dyddiau gwell. Tip o beth, ddim eisiau mwy yn dyn. O ie, na fo rhyw ddeud. Ani Olwen. Ani Olwen, ie, a deud, ie, ti'n mi fod hen lanc oedd chdi fod. Oherwydd? O, am bo fi fel ydw Yn hen ddyn blin? Wel, O ben llun? Dwi'n medru fod yn flin, de. Ond o'n i ddeigian yn cael yng ngenid, ond dyna... Oce. Wel, gaich tynnu chi nôl nawr at faes y neuadd, at yr eglwys yn Drefor. Mae'n eglwys fach. Mi oedd hi'n eglwys fach, o'r cychwyn dechrau'n fach, yn doedd? Dechrau fach. Ond i chi'n parhau? Yndan, da ni'n parhau. Yndan, hynny di, mae rhaid dweud, mae gynnon ni gymdeithas, Ynde? Mae gynnon ni gymdeithas. Ie. Mae gynnon ni oedfeuon. Ie. Rheolau dyn ni yn cael oedfa bob syl na illa yn y pnawn, neu gyda'r nos, dibynnu pryd mae'r pregeswr yn medru dod. Ond da ni'n trio, yn ystod misoedd y gia, erbyn rwan, da ni yn trio cynnal, da ni yn cynnal oedfa pnawn yn ystod misoedd y gia, lle bod pobl hun yn dod allan yn ystod yn y twllwch. A wedyn... Mae mam un o'n aelodau ni'n 99 o 3/4. Oes, mi fydd gynnon ni aelod. Os byw o ciach, diwadd Medi yn dathlu ffen blwydd yn gant. Oedd hi mewn cyngerdd yn neuadd y dre Pwllheli, nos Wener dwytha. Oedd hi yn y moddion. Yn yr addoliad cyhoeddus wedyn, 2:00 pnawn dy syl. Ie. A wedyn, erbyn es rhyw 2 fis, mae'n debyg, mae yna deulu o Nigeria sy'n byw ar hyn o bryd yn Drefor. Mae nhw wedi dechrau troi mewn ato ni. Mae'r plant... Dych chi ddim yn newid iaith yr addoliad? Na. Be da ni'n neud, da ni'n gofyn i'r pregeswr am y darlleniad, da ni'n rhoi'r emyna iddyn nhw. A mae yna hogan, Jenny, sydd wedi dysgu Cymraeg i hun. Mae hi'n ista hefo nhw ac yn ei harwen. A chwarae teg, mae ambell i pregeswr wedi cyfieithu i bregas iddyn nhw. Neu roi cronodeb. Neu roi cronodeb. Byddwn ni'n gofyn, a chi am ryw 2 frawddeg neu 2. Ddeud o Pentecostals ydyn nhw. A ddaru Emlyn, ysgrifennydd yn eglwys ni, nath o ddeud, chi esbonio, wel mae'n eglwys Pentecostals yn Gaernarfon. O na, sa'n ei licio dod i fan hyn. Ac eto chi maen nhw'n dod? Mae croeso iddyn nhw, nid troi nhw draw, ond da chi'n mynd cysru bobl, o ia nid fan hyn, dwch at ni. Da chi'n trio esbonio, trio helpu, ffendio i traed. Ond, na, mae'r addoli, dydy, yn bwysig, dydy. O'n i, ges i nerbyn yn aelod yn maes neuadd 1970, byddwn ni ar draws y 15. Gwyn Jones, oedd yn gynwynidog, tad Iwan Llywelyn, wedyn fo nath dderbyn criw o'n ni. Da chi'n gwybod, ar ôl cael eich derbyn o ryw dechrau dreifio, felly dyn mynd am dro o'r hogia yn y llall, ryw grwydro. O ddim colli cysylltiad yn llwyr,
Ond rhyw dynfa yn ôl a edrach ar y pethau yma o ddifri a credu nes i Grist fy hun o ddifri. Dyna'r peth mawr, de. A byddai'n deud, da ni mynd, dwi'n meddwl bod yr addoliad cyhoeddus yn hynod o bwysig, de. Da ni'n medru bod yn ddibris, dydan, ond mae'r gair, mae'r ysgrysur yn cael ei ddarllan, dydy. Mae'r gweddiau yn cael ei affrymu, mae'r emyna yn cael ei canu, mae'r gair yn cael ei agor i ni. A dwi'n cofio, a dwi'n meddwl y tro cyntaf un yn yngwarfod sefydlu Wyn Hughes, bydd o Wyn, farw do bobl hanner cant, beth felly oedd Wyn Hughes y ffrindiau fo ni. A wedyn mynd i'w sefydlu fo yn Blaen y Ffestiniog. A Dr Tudur Jones yn pregethu yn oedfa'r nos a cymryd testyn o'r Hebreaid a chi sôn am chwiaddeithoch i fynydd Seion ac i ddinas y Duw byw y Jerusalem nefol ac at fyrddio'n wanglion, ne? At fyrddio'n wanglion. I gymanfa a chynulleidfa y rhai cyntaf anedig. Fe siad i clywed y pethau yma hyd. I gymanfa a chynulleidfa y rhai cyntaf anedig y rhai ysgrifenwyd yn y nefoedd ac at Dduw barnwr pawb ac at Iesu cyfryngwr y Testament Newydd a gwaed y Tenelliad. Yr hwn sy'n dweud pethau gwell na'r eiddo Abel. A dyna meddwl Dr Tudur sy'n digwydd pan da chi'n dod i oedfa. Da chi'n meddwl am ryw ddyrnad yn Drefor o lle fuoch chi pan aw ma yn y gymanfa, de. Drwy'r byd a'r nefoedd, de. Dwi'n meddwl bod hynna'n beth cyfareddol. A dda'n cofio hynna o hyd am oedfa, de. Achos dyna'r cwestiwn yn dyfem. Y llond diwrnod ohonoch chi'n dod ynghyd. Pam dal ati o'r cwestiwn? Mae Iesu Grist i dweud. Da ni reid y pwyslais o hyd ydan mae Iesu Grist i dweud lle bydd o 2 neu 3, de. Mae Iesu Grist wedi dweud lle bydd o 2 neu 3 neu ddwsin, dydy. Bydda un yn y canol. Dad, dy'r peth am chi. A dwi'n gwybod un o'r pethau ddwedsoch chi pan rwy'n ni'n gofyn i chi, pan fi o'n i'n sgwrsio cyn i ni ddod ynghyd heddi, oedd o'n i'n gofyn pam i chi'n dal ati, a wedoch chi, ti byth yn gwybod. Dwi'n meddwl bod yna ddweud mawr fyna. Ti byth yn gwybod. Da chi byth yn gwybod be ddigwydd. Hynny di, da chi isio bod adra yn darllen papur a wrach bod yna ddiwygiad mawr yn torri allan y maes yn neuad Drefor. Dwi ddim eisiau bod adra. Na, hollol, da chi eisiau bod yna. Yn barod. Da chi eisiau gweld eich cyd bere'r union, does. A gynno ni gymdeithas hynod. Hynny di, dwi'n gwybod, da ni'n gofidio bod yna gapeli yn cau a ballu. Mae yna gapeli di cau yn Drefor, mae'r Presbyteriaid. Dim bod rhywun yn llawenhau bod capel y Presbyteriaid wedi cau i ddrysa. Ond bobl dwi'n llawenhau bod ni'n cael cwmni y bobl oedd yn arfer mynd i gosen a'r bedyddwyr ag i'r eglwys rhyw fath. Sa ni'n llawer iawn tlotach hebddyn nhw, de. Bobl bach, dwi'n meddwl bod mae'r gymdeithas yn arbennig, de. Wel, gai ddweud wrthoch chi, yn bydden ni yn llawer clotach sy'n ni heb gwrdd â chi'ch dau yma heddi. Dwi wedi mwynhau yn fawr treulio amser gyda chi yn siarad. Bydd y sgwrs dwi'n bendant yn parhau tu hwnt i heddi. Ac am y tro ola, gai ddiolch yn fawr i chi beth bynnag am ymuno â ni, ac am y tro ola, gadewch chi ni gau pen ymwdol ar y cwmni bach. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch i chi. Diolch. Wel, am ffordd ardderchog i ddirwyn y cwmni bach i ben.
Mae'r gyfres wedi bod yn fwyniant pur o'r dechrau i'r diwedd. Gobeithio y gwneithoch chi fwynhau yng nghwmni rhai o'r cwmnïau bach ac y byddwn ni'n gallu parhau ar sgwrs ymysg yn gilydd o hyn ymlaen. Am y tro felly, pob hwyl i chi oddi wrth y cwmni bach.